Berak lagi tu mana ningat deh. Ha? Dek ngau berak lagi. Berak nama? Nama hari ni ni. Aman pengantin lelaki eh, tembak. Amat baka garam nulis genggam. Amat baka berau nulis kapan. Amat baka paku nulis semperan. Tang ba ditu kitai beberita mayuh. Idup Senaya, nikah tu lumur dua besai. Pemadu besai dalam pengidup kitai mensia iya nya ngaga keputusan tauka ngaga runding, ngaga pemutus runding nitihka Tuhan Jesus dalam pengidup. Lalu betuai lalu betuhan ke iya. Au, nya kitai ke udah nemu Tuhan, aku arap kitai ke udah nemu runding au. Nya alai enggau tu aku deka nanya. Au, ketegal tu sekali agi aku nanya, udah netap ati seduai deka segulai sejalai dalam pengawa jadi belaki bini? Okey, ketegal nya aku deka nanya, Bujang Bungas kitai tu, Dona ti dikerinduka Tuhan, deka nuan ngambi enggau dara Ana nyadika bini nuan? Ngambi idup sekulai sejalai enggau nuan nitih pemun atur Allah Taala ti tuchi pasal jadi melaki bini. Deka nuan rindu ke iya, ngintu iya, bebasa ke iya, sereta nulung iya maya sakit, maya gerai, maya senang, maya merinsa, maya miskin tauka kaya, sebaka enggau tubuh nuan empu, sereta nentuka nuan enggi iya siku aja sepemanjai seduai idup datai ke pemati nyerara seduai. Aku deka. Nya berkat. Ke jari tu bro ke jari. Aku deka nanya ngagai endu kita tu. Okey, endu dara bungas Ana ti dikerinduka Tuhan, deka nuan ngambi Bujang Dona nyadika laki nuan, ngambika idup segulai sejalai enggau nuan nitihka pemun atur Allah Taala ti tuchi pasal jadi melaki bini. Deka nuan rinduka iya? Ngintu iya, bebasaka iya, sereta nulung iya maya sakit, maya gerai, maya senang, maya merinsa, maya miskin tauka kaya sebaka enggau tubuh nuan empu, sereta nentuka nuan enggi iya siku aja sepemanjai seduai idup datai ke pemati nyara seduai. Baik seduai sama-sama puji Tuhan. Au, dau nyadi dau, ubai nya au. Nyebut awak ke betunga mua serai. Au, betunga mua kedai jadi. Okey. Okey, minta serai ni ke atas kereta. Serai peminang pedang, serai. Nah, kita nona macha ikrar tauka sumpah semaya iya ngagai anak kita Ana. Aku Dona anak Rai, Tanya nuan Ana enda ngasuh, Nyadi ke bini aku, Enda ke pemun, Atur Allah Taala, Ti tuchi, Pasal jadi lelaki bini. Ngambi ke beserakup enggau nuan sereta entu nuan kenyau ari sehari tu, maya ke sakit tauka gerai, maya merinsa tauka senang, maya miskin tauka kaya, maya tusah tauka lantang sereta deka rindu ke nuan datai ke mati. Tu meh semaya aku ngagai nuan ba mua Allah Taala lalu ba mua orang mayuh. Okey, kitai udah ninga nya, nyadi diatu kitai deka ninga ari anak kita Ana. Aku Ananda anak Sima, nerima Ana, Dona Priscilla anak Aya, nyadi ke laki aku, nunda ke penemu, aku Allah Taala ke Kuching, pasal jadi laki bini, ngambi ke beserakup enggau nuan, sereta ngintu nuan, kenyau ari sehari tu. Pastor Eza. Aku pilih jari dulu. Beri semangat, beri perangsang ngagai Mirisana kitai nembu ke janji suci tuai. Kenyau ari saritu, maya ke sakit tauka gerai, maya mansa. Nya Pastor John ke nyabak lagi. Kira Pastor John ke enggau nyabak. Pastor John nyabak. Ngaho ngaho bini lagi. Okey, tepik jari. Dia dah temu seduai beri janji tuchi seduai pengan diri. Okey, jadi kita nanya nya dulu. Okey, jadi aku deka nanya mega ngagai seduai ya. Nama nyadi ke tanda diberi seduai kena nanggam semaya seduai tu di mua Allah Taala lalu ba mua orang mayuh malam tu. Okey, jadi seduai deka meri tinchin ngagai pangan diri tanda semaya seduai ya. Malam tu ba mua kitai ba mua Allah Taala au nya tanda semaya seduai ya. Okey. Tinchin tu diberi aku ngagai nuan nyadi ke tanda semaya pengerindu aku ti seruran deka taluk ke nuan. Bah, tepi ke jari baru udah masuk ke roti cina dah. Okey, diatu kita nganti pengantin indu merasuk ke tinchin ngagai pengantin laki. Ya, tapi kita hari sekali lagi. Jadi kita akan besampi, minta kita semua berdiri sama-sama kita besampi berkat sembahyang. Sama-sama kita besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami ke sorga. Malam tu Tuhan kami udah hendak seruai tu jadi laki bini ba mua nuan lalu ba mua orang mayuh. Tuhan kami deka merekat seruai di dalam nama Jesus, dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Awak ke seruai Tuhan diiring, dijaga, dikemata, dilindung, diayung nuan. Ruang bilik tu Tuhan deka nyadi utai ke diberekat nuan, ukai semina ba ruang bilik tu lalu pia mega Tuhan ngagai orang ke bukai Tuhan. Awak ke seruai diiring, diiri ulih Roh Kudus nuan Tuhan. Terima kasih Apai, malam tu kami nyerahka Dona enggau Ana. Udah kawin Tuhan ba mua nuan terima nikah tu Tuhan. Kami beterima kasih laban nuan bisi di tengah-tengah kami. Jalai kami nemu Tuhan awak seduai iya beranak beteresak Tuhan tiris pantis seduai iya Tuhan deka nyadi nitih ke jaku nuan Tuhan ukai ku tang kepala Tuhan. Awak ka ari seduai iya Tuhan kami berkat bangsa kami ka diberkat Tuhan. Terima kasih Apai awak ka anak. Seruai Tuhan diangkat ke ruang tinggi, awak korang nemu, bisi Tuhan, bisi Raja, bisi Allah Taala kami Tuhan. Dilindung ayung meh seruai Tuhan, dijaga dikemata ke meh seruai Tuhan dalam semua pengawa. Awak seduai siti runding, siti ati, siti penemu, pengerindu ditanchang dalam nama Jesus. Terima kasih Apai. Tu meh Tuhan sampi kami, awakka seduai diberekat Tuhan. Baka nuan udah merekat Abraham, baka nuan udah merekat Isaac, baka nuan udah merekat Jakop Tuhan, nembiak nuan iya ke bukai, baka nya mega awakka berekat nuan di dalam Jesus Kristus datai ba ruang bilik tu, laban sida udah nanyau ke nama nuan Tuhan, laban sida udah bebasa ke nuan. Ba nikah tu Tuhan. Jalai awak ke berekat nuan nyadi nyata di ruang bilik seduai iya baka di sorga baka utai ku diri semaya nuan. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kami udah berekat seduai iya. Amen. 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 Yang ngagai kita diatu Mister and Missus Dona Ai. Yang kami penyeri Mister and Missus Dona Ai. Dah bini ipar ku ai. Aku meri 30 sikin. Ti bisi orang enda setuju enggau seduai iya. 30 sikin. Ya udah 30 sikin. Oh, udah tu ya. Udah. Ah, okey. Puji Tuhan. Mai ulih tuduh. Ya, terima kasih Mister Missus Dona Ai. Ingat ke tadi. Lama bisi tanya, keni ke seruai deka ngadu ke tu, ti udah diterebak ke lagi ba mua tu. Jadi siko nya minta sium ke kening. Ba bala cameraman sedia senang-senang agi tulis senentang senentang mua nya meh. Tunggal bekas ke jauh ke bisi Jepun. Anang jauh ngambar, boleh semak agi ngambar. Aduh dia meh. Aduh, bai kena, nguai. Anang nguai. Kira okey dulu. Satu, dua, tiga. Ya, ya. Okay, terima kasih Mister and Missus Dora kita seduai berubah mulai ke diri ngagai mija VIP minta Pastor Janabel bersumbar ayak mit luar ruding nyaing udu lasit ali sumpit betibang tulang ayak pendiau imun rungok rensing radik nyeling kitab Tuhan nganti bepangau lalu neruska pengawa kita ke umai tu semua ulih duduk ya semua ulih duduk. Sama orang din semua duduk. Jadi aku neruska pengawa program kitai minta Pastor John Nabil nerus. Bilik kediri. Seduai iya nadai agi di baruh apai indai. Seduai iya ngadu kediri di baruh Allah Taala. Nama kebuah? Laban tiap ruang bilik enda sama tuju enggau atur enggau plan ke diajar Allah Taala ngagai sida iya. Amen. Nya meh kebuah lebuh jaku Tuhan madah, lebuh seduai udah kawin, udah nikah, seduai iya enda tau tak kediri. Ukai bereti tu tadi ninggalka apai indai lalu enda peduli agi enda. Tang dalam rencana Tuhan, ruang bilik tu besai reti. Au, nya alai kitai enda tau enda nyaga kekudusan tauka penuchi kesucian ruang bilik. Ba menua kitai, ba bansa kitai. Laban Tuhan merekat au ruang bilik ke bebasaka Tuhan, ke nangika atur enggau adat Tuhan. Nama kebuah? Laban Allah Taala kudus, Allah Taala tuchi. Nya alai Tuhan deka merekat lalu ngeringka bansa ati gerija ari ruang bilik. Enti ruang bilik nya rusak, gerija nya rusak, bansa nya rusak, menua nya rusak. Jalai enti ku ruang bilik nya kering, ruang bilik nya bebasaka Tuhan, au diatur enggau manah, dia ruang bilik nya kering, gerija deka nyadi kering, bansa nya deka dibasa orang, lalu menua nya deka nyadi kering. Nya bekebuah kita meda diatu madi, au ruang bilik amat-amat kelalu diserang oleh antu setan. Amen. Ti kita meda utai ke disubah diserang nya diatu indu nyadi laki, laki nyadi indu. Nama kebuah? Laban antu enggai meda mensia tu beranak betelesak mayuh pulih. Iya ke nemu Tuhan. Amen. Nya alai kitai mesti ka jaga. Au, anak kitai, ruang bilik kitai, tanggungjawab apai. Au, nya alai aku bejaku ngagai bala kita apai, besampi meh kitai. Nyerahka ruang bilik kitai, nyerahka anak kitai, nyerahka bini kitai ngagai Tuhan. Lalu minta penemu, pengering, penau enggau pelandik bekeni ku ngatur ruang bilik kitai. Laban enti ruang bilik kitai enda teratur, kitai enda ulih ngaduka dunya, ngaduka bansa kitai. Orang meda ari ruang bilik, enti ruang bilik disiplin, au ruang bilik ulih diatur nuan, Allah Taala deka merekat. Ba nuan kereja ba dini-dini endur. Jalai kita mesti ka mereti ke nya tadi. Au, jalai terubah praktis, praktik ba endur kitai berumah tangga. Amen. Jalai berumah tangga kitai praktis ke jaku Tuhan. Besampi kitai. Au enda ngira nama gerija, kangau ke nama Jesus. Ti kitai bisi masalah, bisi penanggul. Au, kitai enda tau enda ngangau ke Tuhan. Tang bisi utai siti mega dikereja nuan enggau aku ke enda ulih dikereja Tuhan, iya nya runding enggau pemutus runding kitai ba ruang bilik kitai ukai ba Tuhan. Ingat kitai, au ngagai bala kitai ke baru, ngagai madi kitai Dona enggau Ana, kitai mesti nemu Tuhan enda ngaga pemutus runding ke nuan laban nya ruang bilik nuan. Nya tanggungjawap nuan. Anak nuan ukai sepatutnya Tuhan ngajar. Jaku Tuhan udah bisi, nuan ngajar anak nuan. Amen. Ti nunda ke bala ba sekula nya tadi, aku nemu mayuh kitai kereja ba taska selalu amat tau nganjung ngagai kindergarten. Nya aja utai ke ditemu bala anak ba kindergarten, ba taska. Au, nama kebuah pulai ke rumah nemu ngangkatka jari. Kala kitai ninga cherita nya. Datai ke rumah nemu besemilah bala anak. Nadai nya ngajar iya. Sapa ke ngajar nya deh? Orang ba sekula sepatutnya nuan enggau aku betanggungjawab ngajar anak kitai besampi, ngajar anak kitai jaku Tuhan lalu neri negi ke pemanah Tuhan dalam pengidup sida iya madik. Anang nyerah nya ngagai cikgu. Amen. Nyerah nya nuan enggau aku. Ati deh nyerah ngagai cikgu, kitai enda nemu nama utai ke dikarap ke cikgu nya. Bisi nya LGBTQ nemu kitai. Bisi nya lagi arap ke transgender ke orang ulih kawin sama sama jenis menya. Nya mesti ke dijaga kitai awak ke ruang bilik kitai bebasa ke Tuhan, nangi ke Tuhan. Amen. Nyelai enggau nya au awak ke jaku Tuhan nemai aku lemai tu jaku peransang ngagai kitai awak kitai terus kering, terus mansang, terus angkat dalam Tuhan. Amen. Alai bedau au mai ngelala Tuhan aku mencadangkan kitai awak kitai ngiga Tuhan, ngiga pemendar dalam pengidup kitai. Amen. Tanya bala ke udah nemu Tuhan au ngelingi kitai. Berkat Tuhan enda udah bisi. Tang iya dalam Jesus Kristus. Jalai puji Tuhan lemai tu. Terima kasih awak ke Tuhan terus berkat bala menyadi kitai ke kawin. Au. Bisi. Ari Belaga bisi. Ari Bintulu bisi. Ari Sibu. Ari Sekai Dempu. Ari Pantu.